policajti 20 rokov, všetky známi hráme pre náladu každý deň. Nič, my sme iba cirkus a keď ideš o zábavu, pozveme vás preto práve sem. A dnes vás baví Senzi Senzus. Pešl! Ergot! A pár hostí, čo tiež nesú tipy, náladu a smiech. A dnes vás baví Senzi Senzus. Pešl! Ergot! Čo tiež nesú tipy, náladu a smiech. Senzi, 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 Senzus. Dobrý večer a na zdravie! Na zdravie! Na zdravie! Vítam vás na tejto špeciálnej ochutnávke vín z našej produkcie. Napríklad toto, čo ja tu slopem, má to puget a všetko a je to naozaj moja špeciálna domáca odroda. Je to svetojurský scenoles. Aj toto je dobré. Od Pešla. Limbašské orechové. Keď si z neho vypiješ, trastieš orechom. No počkaj, chceš povedať, že tento tvoj osladený ocot je lepší? Aký ocot? A z čoho si sa tu zase napil? Ukáž fľašu. A ja môžem v aute hľadať brzdovú kvapalinu. A kde je prevodový olej? Dneska som varil. Kašlite na to. Vieš, aký je najobľúbenejší nápoj a najobľúbenejšie vinečko napríklad v USA? Neviem. Coca-Cola! A v Moskve? No tiež neviem. Davaj vodku, koľa. Páni, nepodávajte to víno radšej nikomu. Dosť a ideme hrať do tanca. A vy všetci do jedného, aj vy doma, tancovať. Orech a nič na ňom.
nedáš ty sviňa, každý večer tá iná. Na svete je pekných dievčat jak treba. Pýtal som si prvý raz, pýtal som si druhý raz, pýtal som si tretí raz a nič nedala zas. Keď mi nedáš ty sviňa, každý večer tá iná. Na svete je pekných dievčat jak treba. Stál mi potom, divila sa, divila sa, divila sa. Oči mala ako prasa, ako prasa, ako prasa. Stále chcela prvý raz, ja som chcel však druhý raz. Ona vlastne stále chcela, ja môžem len raz. Ženy ja vlastne nechcem, radšej chlapa si vezmem. Vlastne neviem, čo ja vôbec chcem. Stále chcela prvý raz, ja som chcel však druhý raz. Ona vlastne stále chcela, ja môžem len raz. Ženy ja vlastne nechcem, radšej chlapa si vezmem. Vlastne neviem, čo ja vôbec chcem. Ivane, vieš ty, aký je rozdiel medzi ženou a slivovicou? Neviem. Žiaden. Čím je staršia, tým je väčšia opica. A vieš ty, aký je rozdiel medzi archívnym vínem a našim nasledujúcim hosťom? To zase neviem ja. Tiež žiaden. Obaja čím sú vyzretejší, tým sú lepší. Nové remixy hitov, s ktorými prichádza z Las Vegas, kde pil s Leninom čaj, prichádza Duško Grúň. Často stojím pred otázkou, či ti splácam lásku láskou. Odpovieš mi tiché áno, či je večer a či ráno, láska má vždy na to právo. Odpovieš mi tiché áno, či je večer a či ráno, láska má vždy na to právo. Rôčky z diaľky už mávajú, vláskom striebro dávajú. Nápoj vážne v pravej chvíli, dám si s tebou ja tvoj milý, čas nech niekde v kúte škúli. Tak to mi je, ako mi je, moje srdce to dobre vie, že bez teba sa ťažko žije, aj keď ruka ruku myje, a tak mi je, ako mi je. Tak to mi je, ako mi je, moje srdce to dobre vie, že bez teba sa ťažko žije, aj keď ruka ruku myje, a tak mi je, ako mi je. Ženské srdce smútkom kvíli, ak mu milý nervy píli. Odpovieš mi tiché áno, či je večer a či ráno, láska má vždy na to právo. Tak to mi je, ako mi je, moje srdce to dobre vie, že bez teba sa ťažko žije, aj keď ruka ruku myje, a tak mi je, ako mi je. Tak to mi je, ako mi je, moje srdce to dobre vie, že bez teba sa ťažko žije, aj keď ruka ruku myje, a tak mi je, ako mi je. Tak to mi je, ako mi je, moje srdce to dobre vie, že bez teba sa ťažko žije, aj keď ruka ruku myje, a tak mi je, ako
Veď len ja viem, že tá dáma každú noc opustí rám. Viem, pobuskáva, to sú tie úvody k letným hrám, keď štíhly lúč vstúpi z rána cez dieru v rolete k nám. Tá skvostná dáma v rozpakoch díva sa na svoj rám. Že tá dáma každú noc opustí rám. Viem, pobuskáva, to sú tie úvody k letným hrám. Viete, prečo Bruce Willis nemohol hrať vo filme Titanic? Lebo by všetkých zachránil. A my máme vlastne podobný problém, lebo veľmi sme sa báli pozvať nášho nasledujúceho hostia a len preto, lebo sme sa báli, že vás všetkých rozosmeje. Stačia dve slova. Petr Rychlý. Hneď tak pre kontrolu, kontrolná otázka. Vieš, koľko potrebuje chlap na Slovensku na to, aby sa stal mafiánom? Ne. 131 slovenských korún. 100 na šušťáky, Áno. 30 na oholenie hlavy a korunu na mobil. Paní učitelka jde s dětmi na dostihy, sednou si na tribunu a za chvíli chlapci říkají, paní učitelko, prosím vás, my potřebujeme strašně na záchod. A ona říká, ano, ale běžte, ale honem rychle, to je jednou za rok, takovýhle dostih, to byste to prošvihli. Za chvíli ty kluci přijdou a úplně stepují a říkají, paní učitelko, je to strašný, my se počuráme. A ona, co je, vy máte problémy s močením? Vy neumíte močit, ale umíme močit, ale ty dospělí, oni na nás vůbec nemyslejí. Tam jsou mušle strašně vysoko a my tam jako nedošáhneme. Ježiši Kriste, tak pojďte, já vás vyprovodím na ty záchodky a budu vás do těch mušlí vyzdvihovat. A tak skutečně oni takhle vytvořili frontu. Teď ta paní učitelka vzala toho prvního chlapce, on se vymočil, to víte, pečlivá paní učitelka, ještě ho takhle oklepla. Já vám řeknu, já mít takovou pečlivou učitelku, tak v životě nepřijdu domů s mapičkou, že? Teď zase vzala toho druhého, zase oklepla, teď je u toho pátého chlapce, že jo, teď takhle oklepává, teď jsme u té věty a říká, chlapče, ty na druhou třídu si ale pěkně velmi vyspělý. A ten chlapec celý naštvaný povídá, dovolte já jsem žokej Váňa. Ja mám takisto jeden, skrátka Američan, Čech a Slovák, skrátka sa hádajú a vadia, že ktorého manželka má najväčší zadok. Tak ten Američan hovorí, že moja má taký zadok, že je to absolútne ani na tú veľkú king size, že je normál v Los Angeles, tak nezmestí sa do postele. Čech hovorí, moja sa nezmestí do električky, to je cez tie dvere, ju tam spem, hnusne donútra, nedá sa. A Slovák hovorí, moja žena má krásne modré oči ako Terence Hill. A že čo ty teraz o očiach? Ostatné je zadok. Ideš! Já bych zase, abych já si udělal body u žen, že jo, takže zase to obrátím. 3 ženy se hádají, jo, nebo si povídají o svých mužích, že jo, jedna říká, ten můj muž to je oslíček. Otřes se, víš, jak? No jednoduše, po vejplatě já s ním takhle zatřesu a vždycky z něho na ty lodičky vypadne. Ta druhá říká, hele, to nic není, to ten můj, to je letadlo. Jak letadlo? Jednoduše já mu řeknu, hele, skoč mi pro máslo, on už letí.
A ta třetí říká, to ten můj, to je sluníčko. Oni neblbí, a jak sluníčko? Jednoduše, večer zapadne do hospody a ráno z ní vyjde. Dobre, ale toto by trvalo vlastne až do rána, celé. Tak ja si myslím, že teraz nás požiadal tu zozadu Pavol Pešl, chce spievať o svojej záhradke, pán inžinier, a najmä o svojom záhradníkovi. Prosíme, pane inženýre! Na čo mi je tá záhradka, keď nemám v nej čo trhať? Na čo mi je môj mladý vek, keď nemám čo milovať? Na čo mi je môj mladý vek, keď nemám čo milovať? Na prvé moje poznanie si sa mi zaľúbila, akorát by som ťa mával, keby ma milovala. Akorát by som ťa mával, keby ma milovala. Ty sa píši svojou krásou, ktorá sa ti pominie. Tvoja krása, tvoj mladý vek, jako voda uplynie. Tvoja krása, tvoj mladý vek, jako voda uplynie. Na čo mi je tá záhradka, keď nemám v nej čo trhať? Na čo mi je môj mladý vek, keď nemám čo milovať? Na čo mi je môj mladý vek, keď nemám čo milovať? Zagajari, bystrá voda pretekáva, už ma moja najmilejšia zanecháva, už ma nechce, horko ťažko zaplakalo moje srdce. Zanecháva, už ma nechce, horko ťažko zaplakalo moje srdce. Prečo si ty, moja milá, taká smutná? Či ťa trápi taká jarská voda mútna? Mútnu vodu havran pije,
Každý si to dievča vezme, čo miluje. Múdru vodu havran pije. Každý si to dievča vezme, čo miluje. Ajde, rozstupali! Celé! Stupanská krčma je smutná, taká smutná, až je čudná. Nikdy tam nehráva hudba, každý spieva si pre seba sám. Tej krčme mládenci pijú, preto tam rád chodievam. Sem tam sa pre dievča bijú, to robí náladu nám. Stupanská krčma je smutná, taká smutná, až je čudná. Nikdy tam nehráva hudba, každý spieva si pre seba sám. Stupanská krčma je smutná, taká smutná, až je čudná. Nikdy tam nehráva hudba, každý spieva si pre seba sám. Novopečený otec ve 4 ráno před porodnicí, že jo. Marie! Prosím tě, buď sticha, Ježiši Kriste, ty uděláš tady průšvih, rozumíš? Primáře zbudíš. Počkej, co se narodilo? Ježiš, ty jsi úplně vypitej, nebo co, vždyť jsem vašim volala, oni ti to neřekli. Jo, řekli, ale já už jsem to zapomněl. Prosím tě, máme kluka. To je bomba. Hele, Marie, kolik měří? No kolik měří? 43 cm. Jo, hele, Marie, kolik váží? No kolik váží? 3,50 kg. Jo, hele, Marie, a komu je podobnej? Toho ty neznáš. No, a než se nadějete, že jo, děti už jsou v pubertě, že jo, randí takhle zdravá dvojice, chlapec, dívka v parku, sedí si tam a ten chlapec pořád tak jakoby šmejdí takhle té dívce po zádech. To víte, dívka to nevydrží, takhle ho plácne přes ty ruce, říká, co mi tam furt šmejdíš po těch zádech? On říká, já nešmejdím, já hledám prsa. Ježiš, ty jsi ale blbej, co pak mám prsa vzadu, ty mám přece vepředu, ne? Ne, nemáš tam, já už jsem hledal, víš. A tenhle bych věnoval ženám, je tam skrytá rada, i když já si myslím, že vy ženy vám radit netřeba. Přijde manžel utahaný z práce, že? A ona říká, hele Ludvo, kdy jedeš na tu služební cestu do té Paříže? Pozicí, proč? Výborně, jedu s tebou. No počkej, ty jsi se zbláznila, nebyl mi, to je služební cesta, rozumíš, to jsou kolegové, tohle. No a co? No ne, počkej, já rozumíš, já tam budu mít služební jednání v té Paříži, rozumíš? Ty budeš někde zavřená na hotelu, rozumíš, budeš otrávená. Ne, já nebudu otrávená, já si udělám program, já si koupím ty kosačky, co potřebuju, rozumíš, ten kožich, rozumíš, a tu kabelku. Ježíš, ty jsi úplně blbá, ty to si u nás můžeš koupit taky, ne? Jo, můžu, no a to jsem chtěla slyšet. No. No. A uzavřu to jak jinak v tom optimistickém snáří, kdy dědeček povídá bábě. Bábo! Bábo! Ježiš, ty jsi hluchá. Bábo, já jdu opravit tu střechu. Víš, jak tam zatejká? Že tam zatejká. No, hele, a protože si nemůžu vzít všechno to nářadí sebou, tak já až vylezu nahoru, tak já ti budu ukazovat a ty mi to budeš podávat, jo? Že mi to budeš podávat! A ty skutečně vyleze na tu střechu ten děda a za chvíli ukazuje. A bába chytrá podá kladivo. Za chvíli zase děda ukazuje. A bába podá pilu. A za chvíli děda ukazuje. A bába? Děda na té střeše zase. A bába. No toto děda nevydrží, sleze dolů. Říká, bábo, ty jsi pitomá nebo co? Ti ukazuju, ne? Podej mi metr skládací. No a já ti ukazuju, máš ho v kapse, debile. Leží mucha na chrbte a hnusne trepe nohami. Druhá mucha sa jej pýta, čo, aerobik? Ale nie, biolit.
aj vy teraz budete takisto kmitať nohami, lebo prichádza vychýrená dychovka Drietomanka. Zakúkala kukulienka na čerešni, ten, kto nemá mladej ženy, nech sa zbesní. A ja nemám, nezbesním sa, príde jeseň aj pašianky, ožením sa. A ja nemám, nezbesním sa, príde jeseň aj pašianky, ožením sa. Nebudem sa vydávať taká mladá, lebo mi tú slobodienku nikto nedá. Nenavráti, ani mi ju tisícami nezaplatí. Nenavráti, ani mi ju tisícami nezaplatí. Šuhaj švárny, musel by on robiť v bani, kopať zlato, nedám si ja slobodienku ani za to. Robiť v bani, kopať zlato, nedám si ja slobodienku ani za to. Dobre mi tá moja mamka povedala, aby som sa taká mladá nevydala, lebo muž je veľký kríž, len sa vydaj, však uvidíš. Lebo muž je veľký kríž, len sa vydaj, však uvidíš. Išli bratia do hájička, postretli tam jagerečka. Išli bratia do hájička, postretli tam jagerečka. Jager, čo urobil, keď si sa tak dokrvavil? Jager, čo urobil, keď si sa tak dokrvavil? Postrelil som holubičku, čo sedela v okienečku. Postrelil som holubičku, čo sedela v okienečku. Vodne v noci hrkútala, mne smutnému spať nedala. Vodne v noci hrkútala, mne smutnému spať nedala. Milá, čo ťa bolí, zaveziem ťa k doktorovi. Povedz, milá, čo ťa bolí, zaveziem ťa k doktorovi. K doktorovi do svetnice, čo má zlaté okenice. K doktorovi do svetnice, čo má zlaté okenice. Pri tome v každom domku pália ľudia samohonku. Pri tome v každom domku pália ľudia samohonku. Laborovú samohonku, samohonku laborovú 90%. Laborovú samohonku, samohonku laborovú 90%. Žandári sa čudovali, kde sme taký prístroj vzali. Žandári sa čudovali, kde sme taký prístroj vzali. To nám naši zanechali, to nám naši zanechali, keď tú pálenku pálili.
keď tú pálenku pálili. Dolina, dolina, aká si mi dlhá. Dolina, dolina, aká si mi dlhá. Akože ťa prejdem, cária, keď ma nôžky bolia. Akože ťa prejdem, cária, keď ma nôžky bolia. Mi dlhá. Dolina, dolina, aká si mi dlhá. Akože ťa prejdem, cária, keď ma nôžky bolia. Akože ťa prejdem, cária, keď ma nôžky bolia. Sarmatikel palmanterove Kaj tecina bluza kvitkenca Loli rokja bare podrenca Kaj tecina bluza kvitkenca Loli rokja bare podrenca chudák starý, mne je z toho zlé. Čo mám robiť s takú potvoru? Paniku mám z takých otvorú. Čo mám robiť s takú potvoru? Paniku mám z takých otvorů. Nechce sa mi žiť, začnem asi Boha pusto piť. Ona zase v posteli čaká, skapem asi, tak sa namaká. Ona zase v posteli čaká, skapem asi, tak sa namaká. Rok
2050 na chodbe Národnej rady sa zhovárajú dvaja Rómovia poslanci. No počúvaj, čo spravíme s tou slovenskou otázkou? Ale nakoľko, teda ja vždy myslím dopredu a mám výborné styky s našimi rómskymi spoluobčanmi a naozaj myslím dopredu, tak pozval sem do tohto krásneho, áno, najkrajšieho programu čím ďalej svetovejšiu trnavskú kapelu s ich novým CDčkom. City Boys Band z Trnavy a ich nové hity.
camila, i posam čavo čoro čororo. I vas tučaje grada, čusa tuke mila bilo ilo. Tučaje se domanca bireva, i mi tutkama kumanka mezdi. I vas tučaje grada, čusa tuke mila bilo ilo. Tučaje se domanca bireva, i mi tutkama kumanka mezdi. Radšej soběrem se to marně a v kápine. Oj, makame zrovečké, oj, pavane i kermele. Radšej soběrem se to marně a v kápine. Oj, makame zrovečké, oj, pavane i kermele. Jabe na ventu dikel, pomeču moje sonjom kire. Veramente pochino a mare. Io veramente ti chiamo come tu me sogno dire. Io giovenza veramente pochino a mare. Vážené dámy, viete, aký by bol svet bez mužov? Absolútne bez starostí, plný šťastných a tučných žien. Ale vážené dámy, viete, aký by bol svet s našim nasledujúcim hosťom? Plný krásnych, udržiavaných, žiariacich žien. Prichádza hviezda nielen muzikálových katedrál, Bohuš Matúš. Katedrál, půl nebe Bůh vyštín, je svůj ideál, sen, co si dávám zdát. Zůstaň
bílá sluneční záře, horka sváteční šaty, za vás po celý tváře, vím, co se bude dít, pík už se v pohradě spíná, kdo chce, ten může jít, já si dám sklenici vína, žízeň veliká, život mě utíká, nechte mě příjemně znít, ve stínu podmínky poslouchat slavíky, zpívat si s ním mám být. Ženy jsou krásný a cudný, noha se ve mně zhlídla, oči jako 2 studny, vlasy jak havraní křídla. Dobře vím, co znamená pád do nástrah dívčího klína. Někdo má pletky rád, já radši sklenici vína. Žízeň je veliká, život mě utíká, nechte mě příjemně snít. Ve stínu podmínky poslouchat slavíky, zpívat si s ním mám být. Nebe je modrý a zlatý, ženy krásný a cudný, mantily sváteční šaty, oči jako 2 studny. Smoučel jsem stranou od lidí, jsem jak ta zahrada stěná. Kdo chce, ať mi závidí, já si dám sklenici vína. Žízeň je veliká, život mě utíká, nechte mě příjemně znít. Ve stínu podmínky poslouchat slavíky, zpívat si s ním mám být. Děkuji. Nyní zamíříme do světa showbiznisu. Já jsem kdysi natáčel s Karlem Gottem takový pořad. Potkali jsme se na chodbě a říkám, Karle, člověče, ty už jsi naše národní bohatství, o tobě je vtip, já ti závidím. On říká, tak počkej. Nejdřív mi ho řekni. Říkám, samozřejmě, tak podívej se, jde Karel Gott po parku, jo? Cože, co já bych dělal v parku? Buď ticha, počkej, jde Karel Gott po parku. Chce si sednout na lavičku. Všechny lavičky jsou obsazeny. I Karel Gott vyleze na strom, sedne si na větev a protože má dobrou náladu, tak začne zpívat. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? A vedle takový rozštěpeřený vrabčáček tam sedí na větvi a říká, sedíš mi na něm, vole. Potkají se 2 kamarádi a říká, člověče, to ti je hitovka, už si to ochutnal? A co? Mac Guitar Burger. Říká, co to je? No, tak pojď. A přijdou oba dva do takového fast food, rychlého občerstvení a on říká, prosím vás, dejte nám Mac Guitar Burger 2krát. A teď mu to donesou a to je takovejhle aparát mezi těma houskama. Tam je plátek sýra, mletý maso, rajče, okurka, kečup, majonéza, hořčice. A teď on, chudák, neví, jak se do toho zakousnout a tak to tak jakoby stlačí, zakousne se a jak se zakousne, tak mu ta hořčice, kečup, majonéza vyteče na ten bílej rolák a on udělá a sakra. Jedna nejmenovaná zpěvačka vybafla na svého manžela, který přišel z odpolední. Říká, hele Jardo, zapomeň na to, všechno hotový. Co je? No ty jsi úplně vymatlanej, no jak nám kapal ten kohoutek ve vaně, je to opravený.
Říká, počkej, jak popravený? No, to je ten panelák, viď? Naproti, já jsem šla s košem, on šel s košem, je to instalatér, viď? A bydlíme takový leta kolem něho, no tak přišel, nějaká gumička nebo co, víš, tak on to vyměnil, už to nekape. Bezvadný. Co za to chtěl? No, on je takovej vtipnej, víš, on prej jako prej. Abych se s ním pomilovala, ne? No, anebo abych mu něco zaspívala, no. A co si mu zaspívala? No, dovol se mi já nějaká zpěvačka, nebo co? Potkají se dva kamarádi, jeden říká, člověče, já jsem úplně, ježiš, mě je zle. Ježiš, já mám úplně žaludek na vodě. On říká, co se stalo? Člověče, já měl živej sen, že jsem šel na pouť, koupil jsem si jednu jízdu na řetízáku, rozumíš? A ten hajzl v té plechový boudě, on mě nepustil dolů, on to furt točil, na něj mával, on mě točil, já jsem celou noc se točil na tom řetízáku, já mám úplně snad z toho mořskou nemoc. A ten druhý říká, no to mi povídej, já měl taky šílený živej sen. A on říká, co jsi měl za sen? No šílený. Představ si, já sedím doma, nudím se a najednou tlinkn, já otevřu dveře a tam je, představ si, Klaudia Schiffer s flaškou koněku, že si dá se mnou normálně panáčka. No tak to víš, já jsem jí posadil do toho obejváku, teď si tak jako povídáme, pijeme ten koňáček, to víš, ten nás trošku rozehřál, začínáme dělat takový ty techtlárny, najednou tlinkn zvonek, já otevřu, normálně jsem upadl tam Madonna s takovouhle flaškou šampusu, že prý si se mnou dá panáka. Čověče, a teď já jsem se úplně vyřídil, protože tam jsem měl rozdělanou Klaudiu Schiffer. Teďka tam byla ta Madonna. Teď já jsem je chtěl obě dvě, teď co s tím? A ten druhý říká, ty blbče, proč jsi mi nezavolal? Já bych ti s tím pomohl. On říká, ale já jsem k vám volal, ale vaši říkali, že furt jezdíš na tom řetízáku. Ti dám všetko, moje sny, túžby, slnko aj vietor, aj farby dúhy. Najkrajšiu hviezdu a prvé kvapky leta, dám ja tebe nebo a tiež pol sveta. Ja ti dám všetko, ráno i večer a veľkú rieku, ktorá tečie. Piesne a víno a noci plné snov, dám ja tebe lásku, tak buď so mnou. Tak povedz, čo chceš a prečo ma odmietaš a netrá ma, prosím, ty srdce mi zvieraš. Tak povedz, čo chceš a prečo ma odmietaš a netrá ma, prosím, ty srdce mi zvieraš. Všetko, zimu a jeseň, aj modré z neba pre teba znesiem. Oči a more a fialový dážď, náruč plnú kvetov. A čo už viac, tak povedz, čo chceš a prečo ma odmietaš a netrá ma, prosím, ty srdce mi zvieraš. Tak povedz, čo chceš a prečo ma odmietaš a netrá ma, prosím, ty srdce mi zvieraš.
Má to 15 cm do dĺžky a 5 cm do šírky. A ženy to veľmi radi držia v ruke. Čo je to? Predsa 1000 korunačka. Takáto krásna 1000 korunačka. A ďalšia otázka. Má to 5 muzikantov, jednu fantastickú, sexy, vysokú speváčku a nikdy v živote nepokazia žiadnu zábavu. Skupina Sonet!
Žena, to je ako košila. Až ju máte na krku a vtedy zistíte, že čo je to vlastne za číslo. Ale teraz prichádza číslo XXL. Dáma, ktorá nielenže nestarne, ale čím ďalej, tým je viacej sexy. Živé striebro z Česka, Heidi Janku!
má televízia dvierka? Nie, pane. Tak potom som sa pozeral celý večer do pece. Ale dúfam, že táto otázka vám nehrozí a všetci sa budete tešiť na nás a my na vás v decembri na Štefana. Dovidenia! My sme muzikanti, 20 rokov, všetky známi, hráme pre náladu každý deň. My sme iba servus a keď ide po zábavu, pozveme vás preto práve sem. A dnes vás bavil Senzi Servus. A pár hostí, čo tiež nesú, tipy nám